Ed Kwizera niwe yaabanza kwehandiikisa n'omuhandiiki w'eby'oburuuru ahabwa disiturikiti eya Kisoro, Daniel Nayebare. Bwanyima Kwizera kwehandiikisa, Hajj Moses Kigongo yaabugabuganaho n'abanyamakuru ahari Kisoro Travelers Hotel kandi yaashoboorora oku baraaze kuronda akaruuru aka. Emmanuel Lumara Dombo Yaagira ngu ekibiina kya nrm nikiza kweshengyereza ba MPs ba nrm omuri Kisoro kureeba ngu baabegaitaho okuronda akaruuru. Kare mutegeere Kwizera ari ni mukama we na nrm ngu yakora bubi emirimo muje aha nrm mwagamba chairman independence nga yaijire aha yakora bubi Munaza nkaha? Mukuru w'entebe ya kataano ahabwa Kisoro, Abel Bizimana na Dokita Philemon Mateke bongyeire baarahira ngu byanze bikunze, Kwizera naaza kurabaho. Abarikumbuzabuza ngu naaza kwemerera ngu tibaraze kumpa akaruru ahabw'okuhagira Kwizera bayenda barereere ahabw'okuba tindazaariirwe tindazaariirwe kuba LC5 chairman kusha. Obundi ndabaasa n'okuba minisita. As I told you in Rubuguri, whether you like it or not, we are going to win. Yes. We shouldn't lose. Ebyo bikiri bityo, abany'ishengyero kuruga omu kigombe kya nrm abarimu John Kamara Ninzeiman owa Bufumbira North hamwe na Paul Buchana owa Kisoro Munisipariti, nyemwebazyo boorekire obushagiki ahari Asgario Turyagyenda owa Independent. Independents don't have where they belong but me as a flag bearer of a mighty party of nrm I have where I belong, I have a home, I have address where you can look for me and get me. Joshua oye! Okuhandiikwa okw'okwatsire ebendera ahabw'ekigombe kya Nup, Joshua Mutabazi kwakyerererwamu ahabw'okugira ngu ebihandiiko bye byaba bitahikire. It is very hard for people outside the circle to understand actually what happened but uh, it was it has been a struggle. Uh, this is National Unity Platform fighting for freedom of Uganda. Entebe ya Bukimbiri County ekazamu busha bwanyima y'owateereirwe akaruuru amaziina ge kuba gaabaire gatahikire. Akaruuru aka nikaija kuteerwa ebiro 11 by'okwezi oku omu mwaka 2022. Amakuru aga Shakwa Keita Tuzaariirwe.